Sí, hoy es un nuevo día para hacer todos los objetivos y llegar al sueño de libertad financiera, un físico estético, buenas calificaciones. Así que ahora son las 7:40 de la mañana y ya tenemos todo listo para empezar. Acá, como pueden ver, las 7:44. Tenemos los ejercicios listos para partir. Y eso. Así que nada, hoy nos despertamos con un quizazo, con toda la energía. Yo creo que le vamos a dar su hora y media de estudio de matemática y luego su desayuno. Así que vamos a darle, chicos. Como pueden ver, ya son las 9, casi 10. Hicimos un total de 20 ejercicios. Así que fue una buena sesión de ejercicios. Y nada, ahora vamos a comer y prepararnos para irnos a la universidad. Así que bueno, chicos, aquí ya tenemos listo la primera comida. Esta es 4 huevos, medio pepino, un tomate. Y aquí nuestro bowl de avena ahí con plátano, arándano y una cucharada de mantequilla de maní. Esta comida es bien cargada porque normalmente no almorzamos en la universidad, ya que dedicamos full tiempo a la productividad y a hacer nuestras tareas del día, tío. Bueno, lamentablemente vamos tarde, creo que llegaremos unos 20 minutos tarde a clase. Se nos perdió la llave, así que estábamos como locos buscándonos y eso nos retrasó mucho. Pero nada, ya salimos, al menos llegaremos. Ya llegamos. Ya vamos a salir de clase y ahora vamos con los chavales, los cabros, para la casa a descansar un rato. O sea, vamos a hacer como hora antes de entrar a clase. Así que, bien. Y nada, aquí ya estamos practicando y aquí... Y cerramos. Después de practicar un ratito y ganar una operación, vamos a jugar un partidito de básquet con los amigos, luego cortisol y después ya nos vamos a clase. Seguimos haciendo backtesting como un enfermo, así que ya estamos mejorando. Bueno, cabros, aquí estábamos terminando ya empuje. Ya fue un buen día de empuje. Metimos harta fuerza. Su preinclinado, su militar, sus fondos. Así que estuvo bueno el día. Ya cumplimos con la tarea diaria que era entrenar. Y así que nada, hasta ahora ya vamos cumpliendo perfecto. Y luego de gym nos sentamos acá a estudiar full. Bueno, llegamos a la casa tempranito después ya de estudiar, estuvimos un rato en la U y después nos fuimos. Así que nada, ahora nos estamos haciendo la comida, su huevito con tomate y un postrecito ahí de yogur con arándano y plátano. Y listo, con eso cerramos el día. Así que nada, comemos y le damos su última sesión de estudio, le damos su último después sesión de trading y ya está. Y ya lo hicimos todo por ahí. Vale, chicos, ya estamos listos para la... no sé qué sesión de estudio, pero vamos a seguir estudiando. Yo creo que vamos a darle una hora y después vamos a darle full trading hasta que ya no podamos más. Actualmente son las 6:49 y nada, vamos a hacer 1000 más ejercicios de esta verga. Así que eso. Ya, cabros, son las 8:14. Aquí ya terminamos más o menos de estudiar. Mañana en la mañana vamos a seguir con lo que queda, pero bien, tarea completada ya. La verdad es que ya nuestra energía está agotada, pero vamos a darle su sesión de trading un poquito más. Vamos a ver un video del TJR y vamos a hacer un backtesting y eso. Y después para que nos dé el tiempo para editar el video y ya a dormir. Así que let's go, vamos. Acabo de ya como terminar
todo por hoy, yo creo. Terminamos a las 9 y salimos con una última operación que fue hermosa, la verdad. Aquí tomamos la compra y terminamos acá el precio. Fue una vela enorme lo que pillamos. Vimos que rebotó en este Fair Value Gap. Hizo aquí un movimiento, siguió. Fui subiendo el take profit y fue muy buena, la verdad. Eso, mi gente, aquí hasta acá yo creo que dejo el video. Completamos todas las tareas del día. Hoy día traíamos harto, así que aprendimos más. Estamos ya mecanizando. Y eso. Y nada, muchas gracias por quedarse hasta el final. Y nada, si cumplieron ustedes también, me siento feliz de que estamos mejorando todo al mismo tiempo. Así que nada, a seguir siendo constante y nos vemos en el día de mañana. Este es mi día 11 del cuadernito, pero nada, leímos ahí, trading, sí, entrenamos con intensidad, sí, completé mis macros, sí, hice mis quehaceres de la universidad, claro que sí, y grabé contenido, también. Y ya finalmente completamos el día 4, nos vemos mañana en el día 5, mi gente.